naman po yung baby namin. Di na paano na naman po yung baby namin. Di na paano na naman po yung baby me. Di na paano na naman po yung baby me. Di na paano na naman yung baby me. Kaya, this time, kaya din na po yung daddy na. Di na paano na naman yung baby. Yeah. Hello. Hello po. Hello po. Yay! Dapa po ako. Ayan. Ayan. Sige, sige. Sige. Uy. Ay, wait. Sige. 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 Hello. Hello po. Hello po. Hello po. Sige. Aris ko. Hello. Hello pa. Ito. Tapos, pag may dumating na parcel, pag sinabi ng tao, libre.